بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. درس النهاردة عن لا adverbe، الظرف. un adverbe est un mot invariable، يعني كلمة لا تتغير، بمعنى il écrit donc toujours de la même façon et ne s'accorde jamais. تعني أنها تكتب بنفس الطريقة ولا يضاف إليها شيء. La adverbe précise ou modifie le son d'un verbe ou adjectif qualificatif ou d'un autre adverbe. Exemple, Mona marche lentement. L'adverbe lentement précise le verbe marche، يعني طريقة حدوث المشي. تاني مثال، علي est très courageux. L'adverbe très apporte à l'adjectif يصف درجة شجاعة علي. مثال، أحمد parle trop souvent. L'adverbe trop apporte à l'adverbe souvent. مثال، malheureusement il est trop tard، يعني فات الأوان للأسف. L'adverbe malheureusement précise la proposition il est trop tard. Les types des adverbes. أول حاجة les adverbes de temps، ظروف الزمان. Aujourd'hui، demain، quelquefois، ensuite، hier، jamais، maintenant أو maintenant، enfin، avant، autrefois، tard، tout، toujours، souvent، soudain، puis، parfois، déjà، bientôt، aussitôt. تاني حاجة les adverbes de quantité، ظروف الكمية، زي essayer، beaucoup، encore، même، peu، moi، tout، très, bien، combien، autant، aussi، plus، seulement، si، trop. تالت حاجة les adverbes de lieu، ظروف المكان، autour، ici، y، au، dessus، dessous، derrière، dehors، dedans، devant، partout، près، loin، là. رابع حاجة les adverbes de affirmation، ظروف الإثبات، زي certainement، certes، oui، si. خامس حاجة les adverbes interrogatifs، ظروف الاستفهام، زي combien، comment، pourquoi، quand، où. سادس حاجة les adverbes de manière، زي ainsi، comment، fort، vite، ensemble، bien، mal. سابع حاجة les adverbes de négation، rien، pas، ne، nullement، non، point. تامن حاجة les adverbes de exclamatif، ظروف التعجب، زي combien، comment، comme. تاسع حاجة les locutions adverbiales، التعبيرات الظرفية، زي tout à quand، tout à fait، tout oubli، tout de suite et même temps، d'abord، avant-hier،
au-dessus, au-dessous, abri d'aux-mains, sans dos, but à but, n'est que, n'est point, n'est pas, n'est jamais, à peu près, à présent. ملاحظات: هناك عدد كبير من ظروف الطريقة تنتهي بما، وهذه الظروف تتكون من الصفة على الشكل الآتي. أول حاجة بنأنس الصفة ونضيف لها النهاية مون، زي grand، grande، grandement، long، longue، longuement. تاني حاجة الصفات المنتهية ب-ENT أو ANT لا تؤنث، ولكن بتتحذف الت ونستبدل الN بحرف الM. وبعد كده نضيف النهاية بتاع مو، زي viol، violement. تالت حاجة الصفات المنتهية ب E، U و accent aigu بنضاف ليها النهاية مو مباشرة من غير ما نحذف أي حاجة ولا نحط أي حاجة، زي بولي، بوليمون، vrai، vraiment، absolu، absolument. رابع حاجة بعد الصفات بتأخذ accent aigu على الU قبل إضافة المقطع مو، زي énorme، énormément.